Америка Кошма Штатлары Русияның дегер мемлекетлерінің ич ішлеріне кірішмесінен қатты жевап қайтаражақ. Шусырада Украинадаки Кремльнің истелі сынады. Буниетлері ақында джимхуриетчі сенатор Джон Маккейн білдіре. Оның сөзлеріне көре президент Дональд Трамп өзі тарафында мили хавсызлық меселелері бойынша чылышқан күчлі тақымыны топлады. Бұ тақым Русияның илерідаки истелі сының яда мадирачылығының фиятыны көтерек қарар. Ларыны чықарайжақ ола. Сенаторның айтқаны кебі дүния демократиясына зарар кетірген әрекетлерінің фияты юксек олмалы.